Tung pen pu pon, bang mang paklang me ke video ke. Kalau de, la sima ke dak. Dak pen ke dak dak ko, amahang apa, ekdom close pen, close pen. Hala signboard ta lang pu, signboard ta paklang pu. Camera man ini ke. Lam ke bang ni, ini kaita frame. Oh, pima lang ini. Havar amei, Sanchong amei pen chenglok Karbi Anglong. Pu alangliphan jo. Kum sar phan dak. Adungan close pen le en. La lang le, single ta chok la. Kardom. Aphrangsi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKC ahin pen Sumsi Karbi Chorpi Chophi arat do-an aphan ning aklong pen puthot ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Nelitum ahin pen ladak kechorpi chophi arat an aphan mate Karbi Anglong, Karbi pen angtan kedo a-Karbi atum an aphan sitame nelitum chorpi chophi kedo-an, Hemphu Mutang aso an aphan ladak dim tong kethi pon do, nelitum tiripi ahemtun mate amaro mate apharla nelitum dak pangrum rapet pen nelitum dak kekim ponji keso kelang pen chenglok aso adim nelitum dak kim rang ponpo, laso along pen nelitum dak alongle kejong pon do, lasi lahai hui aputhak non nelitum kachinghon nei, KNLF along, Defense Finance Secretary sir, Jeng Timung sir alangli do, lasi Chiyeng Rongphar, ya ikha alangli pensi, laso dak longle lapen ke ikhe thini alam alangli pen, khei mate kachorpi chophi alam ikha alangli thap. Kardom, neli men Chiyeng Rongphar, lapen song KNLF asong along neli Deputy Defense Secretary lo. Lasi ilitum chorkli chophejo, ha pirthe plangrap, pirthe kangduk longle kangduk pen ilitum nangkabuchi nangkaingtung, ilitum nangkechar Karbi aso Karbak aso nangkechar nangkejar, ilitum chorkli chophejo pensi ilitum vangbom vangbom vangbom. Lasi non pini arni an ke ilitum asuri suri kan asuri ne aningkan an sitame ilitum ta nangchanlo nangjarlo, longri chelonglo, longpat chelonglo. Lapen aphi non sitame laso ilitum adhorom mate kaphejo pu aron atang abang ilitum chetheklong virangrang asonsi nangmandetlo, lasi puthot laso aron atang chorkli chophejo laso nelitum kepangtang mate kepachan ponji aphan arnam hirjume kelongji aphan nelitum KKCA Karbi Kurusar Chingrum Amei pu nelitum cheseng ponlo. Lasi laso adim aklong mate asai hem pen chenglok nelitum si kelang ahem lapen ke, chingki kachethan si ke amen kachethan kachimumji apharla la kenangsot. Lasi nelitum pini ladak B.Ed College athengno mate Lumding Road 7 kilometer Theso ajur alongsi nelitum adim aklong lang ponlo. Lasi non nelitum kurusar alangli akehai do lapen maiphu Teron sangho akehai lapen bidisar Rongpi sangho akehai kadokave lapen members kadokave pen nelitum lasi adim aklong nangchelang ahut si nelitum laso alam nangtum kadokave aphan Karbi Anglong arat aphan nelitum nangchoningri ponlo, nelitum cherap chetuji aphan nangchoningri ponlo. Lasi laso KKCA kepangtang ponji lake ilitum anuttin along ta arpu dolo pusi rat aphan neli choningrilo lapen choningri ingtunglo. Kardom. Kardom. Neli abangke Karbi Kurusar Chingrum Amei along bidisar kosonsi neliphan ke arpu nangpek pon-iklo. Lasi tuve alanglitum kechingvai mo aphrang kethan kang alam an pen chedondunsi pini ke adim aklong Karbi Kurusar Chingrum Amei ta isi aklam do nangji. Lasi la Theso ajur along aklam alongsi pini nanglangdun-iklo. Lasi adim aklong abang me-ikpiklo. Lasi non ephrang aron council along seta alo pidam pen la patta kelongji aphan lapen laso adui ahoi kepaklardak penji aphansi pini pen nelitum kecheng-iklo. Lasi ephrang Karbi Kurusar Chingrum Amei do-an seta laso adim along chingrumpet pen ning isivet pen adim aklong kepangthai lapen kekim kerang akam anta ephrang ke nelitum chingvai pon-ikbomsi klem pon-ikbompo. Lasi nanglitum ahirjume pen nelitum pa-ansosi kepachun thekji aphansi ahirjume nangkehang ponlo. Kardom. Kardom. Neli abangke KKCA along mate Kurusar Chingrum Amei along lake meiphu lo. Lasi kadokave Karbi Anglong pen angtan kedo-an a-Karbi pusitame ilitum karkli kaphejo, pirthe keplang Karbi keplang pen bang Hemphu Mukrang nangthan tekang pen aphi ilitum chethan chimum lapuson avedet si non abangke ilitum damjam asonsi theklonglo. Lasi non KKCA pu abangke ilitum Karbi Kurusar Amei. Lasi labangso Karbi Kurusar Amei kapangdang pon kongchunbang chepadukpiklo, lapen lason thakthak si kacherapdun kadokave atum ta chepaduk pensi non abangke alongle phelang nangkelanglo. Lasi kadokave karkli kaphejo arat an ke ilitum ladaksi se kelang pon pen kechenglok kadokave amei kethe anta kapedoji adim, lapuson adim si ilitum nangkelanglo. Lapensi council kedo CM akesar ba CM sir pen chenglok kadokave a-Karbi Anglong, a-team a-Karbi Anglong atum aphanta lasi kachiningri pon abangke lapu helo, bangso adim aklong abangke KKCA aphan nangpipo pusi ningthe ponlo, lapen alanglitum along ta chiningri alo ta palepo. Lasi kadokave Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi an tame karkli kaphejo aron atang abang non chethan chimum kavedet pensi itum prajam asonsi theklong. Lasi halaso keprajamjedetji aphan karkli kaphejo ingthirjir pen keklem ponji aphansi itum KKCA cheng ponlo. Lasi kadokave Karbi akhei an karkli kaphejo arat an aphan chiningrilo, nangcherap chetudun peji aphan, lapen alongle phelang ta kelonglo pusi ningthelo. Kardom. Alongle paklang. Ladak helo KKCA. KKCA. Ladak helo Karbi Kurusar Chingrum Amei si ini pon kong commentator sana. Alongle kelanglo. Kurusar dolo, meiphu dolo. Lapen ke cherap kedo, ri sangho kadokave atum anta dolo. Abang ke kiri sar lo, kiri sana abang ke. Biasa, kiri tu lo, amen. Hapte maju kata hai, kami confusion nang bipon kok. Kiri sar lo, kiri. Abang ini tu ki. La, tu hoi tum sar tum do kok lo ke ja. Pas dolo ni dah. Kiri sar lo. Bidi sar pu melo ke. Bidi sar tu ke, bidi sar jengga bidi sar. Bidi sar tembang ke all in all la tadi. Kiri kalang. Oh, guru sandar. Ini kevang ke, lapu kevang tong ong pon ini, hala kevang ta ba. Non, son non lang kan. Oh, kan kan lang, kan tang, kan media. Ya, ya. Ketong nong lo mana lap, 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 dia tahu no manu ne pialo. No lah, eh. Nanti mo, next one ni pada lagi ketong lang, nang apa anu. Bodoh, kita kami. Kedo dang lo, oh. Lahelo. La ahem, ahem tuli tha. La video. Dak nangkelangji adim lo. Dak sini atum abangke keso katu bekang langpo, kurusar atum pen daksi boha dopo. Pen dak along klam abangke maropi kimponpo sini atum abang ponlo. Pen dak chethan chimum, semen, saphong, porom puthi Karbi anim along dopik do-o. Lasi ilitum kadokave ta chini, ha phisar pharo, phusar pharo an, ove ko-an lone pen sitame laso angthun pini ilitum kachethan kachimum kavedet pen ajok virang asonlo. Lasi non abangke bangso theso ajur iphu mate than kangsam amen pen dak ilitum longklam dak kimponpo. Lasi ilitum kadokave kachorpi chophi atum an tame nangcherap pen chetongdunpo. Helo, adim longklam lahai helo. Hello. Ilitum adaksi heri ponpo. Lasi kadokave ta nangcherap pen chetongdunpo pusi ningthelo. Kardom. Oh, oke, kurusar thandang dak. Ke hoku abangke langthubom nang, kurupi atum aphan tame he. Kurupi thandang bimelo mati. Bimelo. Ni hum, ni, nani hum te hum pho pu ya. Kurkin. Akurkin bilokpo, tove kachingvai sa kurpli po ba hupli ajo. Tove kachingvai pharmana. Oh. Di, hisap elo kurpli ke. Okay. Tove kurpli ke. Tiarin kui nangpo. Di. Oh, la. Aya di ni ulang, bai ku ho. Se tanah. Dak ke. Thur pu mo alam kethan ke kadokave arjun. Hala angsong bang. Lokpun. Lokpun mati la. Salam deh. Neli adak si do-i po sar ho. Jola kaprek nai bang si chongvai. Neli ning kedo. Athema dak neli Buti Sanglang ta mepiklo dak ho. Buti Sanglang, Banta Sanglang, Noke Sanglang, Phelang Sanglang. Bai dovai ta jo. Lake ho. Bai. Dovai arong side lo. Dovai arong lo lake ho. Lake so-arlo atum aphan lapen pinso atum aphan lo. Oi, oi. Makan avi kejang, anghu avi kejang. Lason lo. Mane apok apavi kedo. Pen ke la chiklo kechokche, lahai aphan lo, la isi aseng lo, anta lapen det meme, oi, oi, anta la ta isi aseng lo. Isi aseng lo. Neli lapensi bang pharo sose a-okorjang pen ke sarpimar lapen ke sarmar sarthe lapen bismar ta pame ponlo, pame ponlo. Lahelo. Dak jongsi neliphan dak Karbi Anglong kethe keding kape ke holo ta dovai lo jo ho. Hala si doklo. Dak ke jo barpi barso kachiti adim ta pakka lo. Oi, oi. Nelitum la ting kiru apot bang. Ting kiru. La phrui, pami phrui lo, recent la phrui lo, chok lo. Lasi. Lasi, bye bye. Ilitum hako pen chinilo si-i arok. Nangtum kadokave ta chinilo. Laso angsu ke si-i arok. Laso aphi jongsi ilitum lapu arbung to pelo tangte la aphi kelok do. Laso aphi kelok pensi ilitum si-i arok.